Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. Nay, madama ka magsursurat, Dom. Ay, rogyak man lang to ay di ana panunot ko. Tay tuloy kong tulatan na masangok. Ada pa panamaya? Mapanak di barangay. Ang minton madamdaman. Nay, nadawag ko. Kit amuklatan ani tatang. Ala, song bata mo ang tagrubatak. Dagasik ni nanang. Sige. Hello, tatang. Adar aramidem domeng. Awan. Rinugyak lang tay ay diyak man na suratan na drama. Kasta ay ala. Ay sa nabaling arudeng. Ay, saan tatang? Umayak. Inrugik lang. Tapno saan ko amalipatan. Hanggang umayak dito opisina. Iso ay ay jasking amin nagiti sadot. Awan man ang nagiti aking duty ita. Ultimo barangay sekretary awan pa'y. Daitan Yung kaslasan kayo anaruam ka na ko, Masurunak lang atan. Ure, sino mo makasuraw ni tikastang style lagi ti kakadua. Wala nga raw. Sige, tani masapol nga gudo nga kapag sasalitaan mi, ti kagatang tayo ti bakuna wino vaccine kontra COVID. Nga o datang, agrobatak lang. Kasano nga data, extended man ang ti JCQ. Wala nga raw. Ninamnama ti kadwan ama ipasido ng ti pagilyan iti MGCQ. Madala tamat mag-extend ti GCQ status na. Kaanon to ay mapukaw dita ako, bed. Ay, awan lata mo kun. Kasi tinako na, adda man dagiti na isubli ti GCQ, wino General Community Quarantine. Gapo iti kaado dagiti nagpositibo iti dayta lugar. Ay, baka pasikurmutan daytan. Naupay kasta, nalukayan, iti panagbiyahe. Taado ti kabarbaro a paglintigan. Awanan ti travel pass, kaskada health clearance, health certificate. Nangruna kada iti lugar, ang naipasido nga iti MGCQ. Lakat na saya at ano kasta. Ken san ka numutin na compulsory ti 14 days quarantine. Ken swab test. Nuawan laki diti makita da asinto, maskin ka. Ay, pinagimbagan no kasta. Una, digiti da duman, nagkwartaan da mo, digita clearance. Barang sumaya at betin at itaray tibiyag. Nang runa ka dagiti negosyante. Una, tanaga doon ti agreklamo ka dagiti negosyante. Awan ka numot malaklakwan dan. Kanya nga rod, manumot nga may nung ti agudong. Ngam ita, adumot ang dagiti lugar na ipasido nga ni ti MGCQ. Medyo makaangasan dagiti umili, agraman dagiti kuna manikusyante kan sana ka nagbidot. Siyam lang nga lugar ti naisubliwin nun na-extend iti GCQ. Ala, ura dyan tan. Adupay ka tijak maawatan ay. Ala, nasaya at laon ay. Kunan ni Presidente Digong, numarugyanan ti panagbakuna. Mabalin nga agsubli tayon iti normal akasasaad inton tawen 2023. Apaw nagbayagan. No si bibiyang tayo pay. Ngam ado mo ti mabutang agpabakuna. Tanaggapo ka mo ti jay China ti magata nga vaccine. Ay uray syaklakay. Ay, jaklakit di kayo ti agpabakuna dita. Anya? Ay makamo ditan. No isuntot pa katayak. No saan nakagpabakuna, anya nga ron nga, gasat ka. Ay, anyan. Uy, basta, tsaka ito ang pagpabakuna dita.
Naggapoy di China day ta ay sauce. Makapatay day jay. Ay, Diyos ko, ipanaw mo ka din day ta sakit Adu, dagiti agtukyan ako mong tao. Adu ti badig agpabakuna. Kat may saak ditan. Ayan niya nga raw. Nang runakit kunada adagiti senior citizen, PWD, no person with disability, kan least fortunate ako nada, no nakurapay, ti umuna mabakunaan. Adu nga men ti mabutang agpabakuna. Tanaggapo nga rod ka no di China tinaso a baksin. Kat amangan no da sabidong na. Awang kanumot ti rason, tapno pagbutngan. Tauray dagiti nangangata nga opisyal ti gobyerno ket umo nang agpabakuna. Kasi tinako na akaw, no siyak sa anon. No gasat kong ti matay, anya nga raw. Na bakit aya? Pudno mo ti kunak gusteng. May tarem, aya day taabanag no matay ti taon. No patay, ti kumamat keng kaawan, ti lusot mo. Iti-na-extend the general community quarantine. Ano yung tanong da kita ramida kita? Ano kami na kita sana naman na mapasamak no nag-lockdown ti may sa lugar? Ha? Naitilangan may papaniti bakuna nga iso itati kabaraan nga isyo. Aging gaji Malacanang wano palasyo. Aging ga iti social media. Nadapay kat nepos iti YouTube kan Facebook. Nakapungtot ti presidente, iti vice presidente. Ado ti mabutang agpabakuna. Tanagapumot lang ijay China. Ano sa dino? Kat ijay anaggapot ti COVID-19 virus. Ay, makaturog ako tayo. Apay ngayon, agsuya pa. Kunak, may tuloy ko tinerugi ka suratan, bayat ngawan, umaya ka barangkay. Ituloy ko kitin, tapno may email ko na nagos. Ay, ang dawag ni Katuganga Katsirman. Hello, Tatang. Adda ka pa dita barangay hall, Dumeng. Ay, ko Tatang, agsuratak. Apay ka tayo? Mga ramid ka man iti notice para iti emergency council meeting tayaw. Wala. Di agenda, may panggap iti registration para iti panagpabakuna iti anti-COVID. Kasta ka tayo? O sige, mga rami dak. Hanggang kaano ka iti emergency meeting. Mang Rugen, ti registration para kadagiti agpabakuna. Amin ka niya bumarangay, Chairman. Wait, ngam priority dagiti senior citizen, disabled person, kan dagiti kakurapayan a bumarangay. Kan siyempre, amin mo't lang amayat, Sa anak ngagpabakuna, Chairman. Salmat ngayon kapilitan, kagawad padtaw. Kasanon, no si kalang di saan ngagpabakuna kagawad padok. Ay, kayo mayata, Chairman. Apay ngagkatawa ka? Kaya ta sa unday ta, siyakla ang tagbati nito'y nagbugsutan. Ano yan? Pagkunamat, asikalaan ti mabatay, kagawad pantok. Tay kunada nga rudan, saan asigurado na ita bakuna ang naggapo dyan China. Labi-labi damot padok. Isumat, Chairman. Isu nga adot isang agpabakuna. Saan nyo kadi aman lagay? Oh, Naggapo dyan China ti Bayro, suno COVID.
Ita, agapumot lang ija ti gatangan tayo ito a bakuna. Aso, nyakamu tayo, ninino tayo tumot lang amatay, gapoy nila ito bakuna. Nagadulagit di nga mo matao na ya. Ay, saan nga in kapilitan dahi tagkagawad pantok? No saan mo kayat? Di saan lang? Ore niya ti bagbagayaw. Saan ang nagpabakuna? Kakaisuna ang nalasata ko ti makataon na pandemya. Itapay nagpabakuna. Naa. Kawamag. Naa. Ay sus. Ado tibang batbatikos itineta a vaccine ang naggapo jay China. Tasan a maximum ti effectivity na. Naa. Pabakuna pa, lagi tinangato nga opisyal ti gobyerno. Saan ka pa mamatay? Anya nga ti amop no danom laang jay inosarda. Hostonan. Stop it. No saan mo akayat? Saan laing? Sapay kumangarod na saan ka ma-COVID, loko? Makubid ayat agin inom iti arak. Naa. Iluso po ka talaga kagawad pantok. Saan a kinapiloso po na itoy? Ang mamirisik lang nagatipas pasama. Ngam no agga po siguro iti sabali a pagilan ti maibako na kanya. Ay, mayatak pa ay. Anya? Pili ka pa ilang. Panunutam alibre da itoy. Kaya't mo garot tayo katakam. Ay, bayadam. No bayadak to pa mo lang. Ay sarang, igatang ko langan iti arak kanay masapulutan. Ah! Saan nyo apilitan, no di na kayat? Bagiyo ayat ti bagina, biyagyo ayat ti biyag na. Anya kayo? Sana napilitan. Agin lalaing nga rod ti sinalbagi dya tao. Kunada nga rod, agpabakuna dagiti mayat, saan mo't dagiti saan akas kanyak. Ay. Diyak kayat kunak lang nga rod mo't na. Na, apay. Talaga asan ka ngagpabakuna ba kay? Ay, makitan to na to second batch. Ijayak to ngagpabakuna. Ah! Hanya di kahit mo asawan, pauna nakitinad duma. Katun, por sigurado. No awan to tida ka sa mapasama kadagiti mabakunaan ita. Isuntoon ti pa nagpabakunak no at the second batch. Kasanon awan ton ti sumaruno. Di awan, anya pa ngay. Naa. Nugasat kong tumutun ti matay ko nakmanan, nga po iti COVID, ta sa anak-anak pabakuna. Anya nga raw ti mabalen. Sus Maria Kusina. Ure mo to nagpabakuna ka, no talaga adumtengan ti kadang no pagpatinggamit ti dayto abiyag. Saan mo't amaliklikan dayta? Tamatay amin na tao. Saan mo may katikad dalata dagiti pilosopo dom? Makapasoron nga rin maminsan. Makarangrang nga denggan. Unam lano kalaingan na niya kagawad padtok. Anya nga rod ngay. Nalabit talaga di na kaya ti agpabakuna. Kalpasan na, isunto kanulangan ti mabati at tao di tinagbugsutan. Anya? Ngamin, anda kanu sabilong ti bakuna ang naggapo di China. Nangalaan na matitiday ta adama kuno amuna. Amok pa yan. Nangag nangatamot Natay ka no, dagiti daduma ng ipadasan da. Anya? Ngam nakasuron ni tatang. Saan dan nga eraman iti listaan ming opisyal. Kasta ka de. Karaman kami ngamin kadagiti priority ang mabakunaan. Kastamat dagiti frontliners, akadwa dagiti senior citizen, disabled person, ken less fortunate citizen sa kunada. Alakit bay amon no kasta ti pamati na, awan maaramidan. Wan matket di Kasmut lang kininanang saan na akayat? Sa bagay. Alday ti tao na ita. O sige. Saan pa yung mata compulsory ti panagbabakuna apay nga umununa dagiti senior citizen kas kada disabled ken nakurapay.
Gaputa dagiti kano seniors ket nalakaakapten ti virus. Ken dagiti nakurapay saan da akabalan ti gumatang iti bakuna. Ngam ko na dagiti dadduma, una inda kano dagiti senyor ken nakurapay. Nangruna ka dagiti kamang kano ti purpis. Tadakla paggastusan ti gobyerno. Rabak na lang dayta. Awan kasta panggap ti gobyerno. Nalpasan ti vaccination activity tayo, Chairman. Awan. Kat majority kadagiti kabarangayan ti nagpabakuna. Wan nga raw. Kat oren inanang nakumbinsir mo't lang ang nagpabakuna. Kasano adi makumbinsir. Kaya't nangaraw ti umununan. Kita awan mo ti dakas nga ipikto anarik na tayo. Ngam, adara kita exempted ka na kiti overage a senyor. Awan. Ta iso ti kunada. Uray sana ka-exempted. Talaga na kayatan nagpapakuna Chairman. Gabayin, kaya't kau di aginana. Ay, so ay. Well, Chairman, gusto na itan atawan apa nagtalinaad ko dito rabaw tinaga. Saan ko akaya ti ang kabaw adakton amaw ti araminag. Aywan matkit di Saan ko akayat nga agsubli ak iti kinaubay nga awan pa'y nakam na Sabagay, ada matkit di kalintigan nyo. Kinbiyag mo dayta. Saan akas ka na kiti nanduma dita. Adi na kaya't timatay. Kaya't sa bumatuda dito nabaw tita ka. Chairman, kagawad dumeng, tulungan na kami kuma. Ne, apay, idang. Agdong aw kamatay. Sino tinatay? Natay nila kay Mao. Saan pa yan natay, Chairman? Kagawad, abangan no, matay no na may pa na dyan hospital. What? Sino timatay? Nilakay ko pantok Nga may, nadakin ko na dagiti simptomas ti COVID virus. Mutla, ay susawanay. Matay kan, padto. Piloso pun tumat nga mindasawam. Na COVID Anya nga ti aramidon may Chairman. Maiban ko ba mo ti hospital. Ay, nung nagpabakuna ko maide, sana basta nakaptan iti COVID virus. Nalpaskan kagawad padtaw. Matay kan. Matay kan. Matay kan. Anyan. Nagmadi na tagtagainak. Dumi! Mabali namin! Oy. Sige. Namnamandak. Anya? Kaya ti asawan, agid dan tibunyag kan kasarayaw. Ay, kunak no nagkasar kayo idain. Isu madlagaya. Damat katugangak alalaki ti may sa aninong nyo? Sige, awan problema. May kaminto. Kadwamin to da katugangak ka babae. Kan siyempre, ni misis ko sige. Basta pa yung around. Bye. Sino di kinasaritam? Jay, batch ko di high school.
ito lang agkasar. Aya. Nag-live-in da idin iti asawa na. Isong ito lang agkasar da. Kagiddan ti panagbunyag da iti anak da sa ngapulon ti taon na. Anyan? Nagladaw dan ang nagdesisyon nga agkasal? Huwag nga raw. Katsyak ka no ti may sa aninong iti pabunyagan da nga anak da. Kani matatang ti may sa aninong da nga agkasar. Di mapan kayo kinitatang Karaman kayo Kininanang? Uy, natural, lakadwada kayo. Kasla masadutak. Ay sa dinugayam? Ijelon oy. Medyo nasulinak ang barangay na jayo. Ala, nagadayon sa dayja barangay. Medyo, nalami isi dyan. Kan dandani ka na yun ka nung agtudaw. Ay, ad-adan na masadutak. Umay kayo kan nanang Kita ito Numayat ni nanang umayak mat. Siyempre, kaduak mat Umay kayo to. Inton umay alawas ang dayjay. Si kagayam ti may sa aninong gimabunyagan nga anak da. Uy, chairman. Anyan ala daw da nagdesisyon. Mayat matikas dyan o daduma. Matingiting da iti usto ti relasyon da no talaga mo't lang ay suda ti para iti tunggal may sa. Adamot anak dan. Ay kapilitan nga kasarda No panunutin da ti pakasek nan yanak da. Walmat ka di Nga uray sanda uray nga compatible kat kasla mapilitan da no napatag di anak da. Wun mait. Nga la. Intanto winuintayon to. Ibagam kan Rosa, umay. Tapno umay mo't ni nanang yaw. Napay, saan ka nung umay ni nanang? Kunana, sana sumurot ni Rosa, saan mo't na sumurot? Agbati ka no langin. Umay ni Rosa, basta umay mo't ni nanang. Isudan tulat tangarudin ti agsarita. Nukas tananang, sumurot ka ejilon oy. Ay, kapilitan no sumurot ka. Aywan sumurot akmat no sumurot kayo. No kasta, no saan ka sumurot? Saan ka man din na sumurot? Ngam sumurot kayo mat. Iso sumurot akmatan. Narigat mat nawan kadwayo. Ay, uray siyak mat kaputa sumurot ka. Sumurot akmatan. Kasi mat nawan kadwab. Sige, kas dyan nga Roden Rosa. Isa ganak ti pagbado kan pagarjod kon tumat Narigatan, no asi-asin to ti itsura ijay. Ay sus, mangibabain ka na taon no kasta. Ay, nanang. Magisibuak to Rosa. Sige, babayain. Bye-bye, nanang. Anyan ni nanang. Jaklakat nga Roden maawatan. Dom, agpaili kami kininanang. Ay, ijigam ka bisera ti papanan mi. Ti ije mall ti papanan mi kininanang. Mapang kami ag-shopping. Anyatin ka alaan ijay nga. Nyat shoppingan niyo. Siyempre, ag-shopping nga ro. Di, gumatang ni nanang iti baro abistida. Wano gown na. Inton mga anak ni tatang iti kasar. Kan, siyempre, gumatang akmat iti usarat to. Sumurot kami to iti panganakan nyo. Kita niyo mo, tayo kalalayangan na nga isuot siya. Tadi kayo tumaatiw ka na iti VIP ijay. Wan mo't Siyempre, ni nanang kat asawa ti outstanding chairman amay sa principal sponsor iti kasar. Kat syakmat, asawa ti kagawad kan may sa nga ay idolan dagiti agbasbasa kadagiti magazine. Nalaing aman nurat kunak manlangan. Anya? Naginaan yun san? Anyat kinunam, Domeng? Ay, di kaya to Amo ka! Naginaan yun ti agraraman. Kunam? Adaya imbagbaga kakasta. Nawan nga agpaiso.
Ngam kasta ti mapaliw ko ken ka. Uglib-lib-libi ka nga tayo tilik-likodan mi. Anya? Sige, umuna ka mapan maturugan. Sumaruno igibos ko na to istorya. Ay, anyan ni Rosa. Apay nga takas lamat na naganak. Mapadpadaanan ti pananganak ko iti bunyag. Ken pananganak mo ni katugangag Agusting iti kasar. Da kami ti manganak. Ngam baliktad. Mapaliw ko gat damot ten Rosa ken nanang ti excited. Magagaran dan. Kani mapanda pa yung nag-shopping iti isuot dan tao. Itay pa yan nakaturog ni Rosa. Maturog ak matay. Saan ko na pang panulutan, ti may papan ka da Rosa ang nana. Ang damat pagsayatan na. No agbisti da Rosa kang nana. Pagkaidayawan minto kang tata. No napipintas na akakuyog me. Paingay ngagkaratudo mo ten. Nasa pansakit ti panawan ti matutudo ita. Nga raw, chairman. Kitnay. Inton maminsan ngal dawan ti papantayo pananganak ti bunyag kan kasar. Bunay Kitni. Adan samot mapadpadaanan na dumte nga bagyaw. Anta nga raw. Katkasla parbis nan samot na ito yan. Sa bagay. Ijay samar ti mapatapat paglandfulan na. Kan ada pa'y posibilidad na amarunaw asanan nga landfall. Nasayat San ko man na matuloy ka nga landfall. Kasanong tulangan ti pananganak ti bunyag kan kasar. Gagarada ka nung tikas to'y nanang. Rain or shine, waiting must go. Ay, yapay ti sirbito'y nagpintas agaon kun ay. Nakahayhilak, kat di pitak-pitakin. Uray magtitbistidak ne. Ati tayo pa'y ti kataktak dang iti pagraraupanan. Ay na, madaman ti kasar Rosa. Ay magpay jay pa, di ta nakakaputi. Ngamdag iti ay kakaskasaran na kay. Kanda tayo. Ay, kan jay ubing ada bunyagan tayo sumudlat ring mirror da. Nakuturanan. Apag iso ti pan nakalpas ti kasar. Agsasala tayon. Pangurayan tayo iti ayab ti kaan. Kimapsutan ti todo. Agsasala tayon. Da kayo nga sponsor me. Aganos tayo labasit. Rain or shine. At talaga ti kasar me. Takas ko nami. Tapno maiduma kadagiti amin akasar. Kastamot ana iduma kadagiti amin akasar. Kastamot ana iduma apa nagbunyag. Amin kumadagiti ninong kaninang miiti kasar. Agsasala tayo pa'y. Tamadamdama lang, yayabdan tikaan. Sige nga daw. Wag! Yan anos yung labasit. Tanataktak dagiti aglutluto. Natubog amin ang pagsungrod. Iso ang nabayagan dagiti kusinero ang nagluto kadagiti putahe.
No problem. Yahoo! Agsasala tayo kiti. Sala ka ron! Makasasala ako! Agpatukar ka man, maestro! Tukar, maestro! Balsay! Ay, tukaran! Kasta unay abisin kon. Mangantayo pa isa tayo agawid Yeah. Ay na. Apo ay kutkuti murmura ko nagawid tayo. Unoy na apo. Hala. Sa anak-anak tayo di kubig nga matayak dito yan. Ay, nanay, ang mga nagsakit kayo. Di tayo palang agkut-kuti marmar kayo. Ay, ipatay kung saan tayo ito'y gusteng. Ay, makubid tayo. Undo kasilaan ko nakmaday. Ay, di kay kadi mabisin aya. Saan kung nga mo nanyarik na ito? Numabisin na kuno saan. Basta kahit kung ti agawid. Ngala, hintayo nga ron, agawid yan. Apo. Ninong! Ah. Ninang! Ah, Inte pa'y matmangala itikan ninyo Ay, kwa. Ay, kwa, ni, ating kula pa. Di lang mabalin. Ikami ti pagsukatan ni Nanang Sufain. Kan aglinong kami kuma. Ay, wun! Ay na! Pasensya kayon Ay, ang mumi nga man kat enjoy nyo matitudo akas kadagiti daddo mga sponsor. Kayat dati agkat-katudwan. Anya. ay, Oo, umay kayo. Ijay kayo nga ron unag. Sumarunong kayo kanya. Ay, sasapo. agyawan na ka. Ay, apo, matayak saan no kastila. Hindi kayo madanagan, Nanang. Dumawat tayo, iti pagsukatan tayo. Ay, bumulod tayo kung nakuman. Ano yung naupar tayo? Tata, Nanang, saan tayo pala makaawit? Awan kalumot ng tiyagbiyahe at tricycle, talayusan. Anya, Kasano daytan? Kurada ko lafa, agbakwit da. Makipagbakwit tayo na, kapilitan. Ay, sus. anian. Ay, imbagkat awan gurigor mo Sufain. Pinasaya at agkamang tayo iji barangay hall. At daam amok akagawad diti barangay para taong. Nasayat no kasta. Ay, ayan da ko lapa ayakan atoy. Saan nyo na sa pulo ni da? Saan da tayo matlaga napakasiknan, tanalpasan ti kasarda. Pampanunutan dalakid day, no kasanuda nga aghani mo. Mala, aggaraw tayo nga rodan, sakbay amalayos, dito'y ayan tayo. Dumeng, si puta, ang mga numalibasan na tayo ti pagluganan tayo. Ay na, saan tayo amalibasan Adumat tibas nga, biyahing katawanan ti bagyo. Yak tumalipaatan dahil diyan ang anakanta iti kasar gusteng. Kaya nga nakakmot iti bunyag. Anyan ta bumayakabak kabayatan ti bunyag, saan ay saruno ti kasar. Ay, diyak lainin into narante imbagbaga dagiti agaabalayan. Kalpasan ti kasar. At imbaga da kang runa na makagapaw. No apay asandang tantan ti okasyon nga uray amudang agdap na ba yun? Nadan sa kano samsambutin na. Amasapol amalpasan ti kasar sakbay at tumpuar. Ay huwag nang kumit da ijay. Anya nga tadya tumpuar. Malakip kaon. Jay bulan kunada. Sakbay at tumpuar di dakalabulan. Ayun, sakbay nga agkabos, kasta. Ayun, kasta ngagpaisuan niya kayo na Gusto kayaw. Andan sa pakaruan di nobyo. Nadlaw kaun kalpasan ti seremonyas. Kumpadre Doming! Ay na! Imbagta na kamakam kayo pa'y laeng. Di kay pa'y nakalugan. Apayan ko maray. Kibin-kibin mo matunyaw. Kas ninong na, italik ko man pa'y laeng kan ka. Ikuyog mo pa'y layjay balayo. Pang-asim. Sumsumro ni kumparem. Kunakla no naglimbungan tanalpasin ti kasar akalkali kaguman na. Nasurot pa iti amin a request na. Kumaron sa madlata. Ay, tay kulafa. Kahit mo asawain, ipakuyog mo kan duming tanakyaw. Wun, kapilitan Kakaasilakit di aman manso ni atoy. Pagbabagtitan na to'y anak minukwa. Ay, sus, kasimot. Sapay di matagsasao to'y anak tayaw.
kasasao kidintod ko tay paputput ko akwartana kat di pulos nagungap tingiwat na. Ugali na. Nakamulagat lata. Anya nga kumpadre, mayat ka. Ay, una na. Kapilitan no kasta kakasin tumot langin ti pamayan nila kay mo. Unyok pa lang. Sumurot ka kanya ko ay. Kunamo na nyo. Sige, babayan. Bye-bye. Na. Ay, susapo. Pimanawin. Aday ta. Talagang ipakuyog nan kada kayo, ti ubing. Ay, adan anak yo, adi na oras ken Rosa, dumay. Nay, kasla adamo la anak yun akon ni Rosa ang kagawad dumay. Inaldaw kadwam ni Unyaw kiti sa di naman naturungan. Uwan nga raw. Apay nga yakas ta. Diyak malamang ngag saon. Diyak manam mo. Ure ka sano ti panakisaritak saan asumungbat. Saan mo't agusing tapno mabayin ko mangagsaw. Anya, kati ko na jay inana Awan. Diyak nakasarsarita may papaniti ubeng. Ta bigla mo't latang kamat nan ngayon pakuyog kanya kaya gawit kami kada katugangak. Saus, di kasanaw. Awan imbaga na no agingat kaano iti pudermaw. No kaanaw asukunan na. Awan na. Ay, sa bagay. Anak mo iti bunyag. Kasla anak yung mutlaangan kini Rosa. Uwan matket di makapasikur, tadi matagsasaw. Wala. Kasanaw ti panangan na. Mangan mo. Mangan no awan dila na. Kunalako ma. Anda, saan lang agsasaw? Mala, anusam lata kasarsarita kagawad. Matumpungam tulaang tay sawam kayat nasong batan. Na 20 gatas mo barok. Na ito yung mati sandwich. Kasto ti pamigatan ta itawan. Sus, kasalungan ta na ito nga ubing. Nagitila mata na ti mulagatan na. Ti pa agungap tingiwat na tagsao ko ma. Agungap mat no, day subo na. Sige, ibusam na ita Kalpasan na, agdigos kan daw. Insurok mat kan no kasano ti panagdigos mo. Kabarbaro di pagsukatam, tayong gatangan kan iti kompletong arwatam. Ima ka mat ngamin ngayon pakuyog ti inam kanyak. Awat, dilatag sao. Mulagatan naklang. Ay, biyag tininaon. Ni, dan katugangak. Sumrak kay latang tatang. Sana nakatrang ka na ito. Dumeng! Ni. Ala, Pero sa, Dumeng! apa? Ay na, Dumeng. Ay na. Ilamang yung pay lang, anak kayo tipunyak. Tarasim. Apa, tatang? Tay putot ko! Apa niya inakaw mo? Ay, Detan. Ay, Salbag ka! Kung di kumpadri ka kanya, taagawam ti putot ko. Putot mo kaya! Ay, compadre. Ay na! Pasansaan yun ni kumpadre Dumeng. Kabus ngamin. Kumarkaro. Anya, kaya't mo asawan? Tay putot ko! Di ka agsira! Iawit kong tay putot ko! Ay, mabit lang. Ay, dali. Umay ka barok, ha? Ala, nagkarayan na unyok! Tay putot ko! Unyok! Agsubli ka! Putot ko! Tatang. Kinamat na. Masalo na ito yan. Ay, kay putot na ditid mo. Ninong, pagbabagtitan na lakid Nagbalin nga umal ta anak min, iti pamayan na. Nagpukaw! Anya, Nakataray di putot ko! Inkasurutan kat isublim kanyak! Ako Patayin ka no di mo isubli kanyak! Di putot ko! Saan? Hindi nakpatayin. Hindi nakpatayin. Nagkiyaman nak. Tagainap lagayam. Kunaklan no mataya kam. Dumi, mabali namin.
Marang nga siya talaga ni Nanang Chairman. Oh, apay? Nairagasak iti store ni Tishang itay agturungak dito barangay hall. Kat naranak ijay ni Sita Basurera. Oh, apay dati siyang kansita? Pinagsasawan ni Tishang ni Sita itay kakasakit. Tadi matla ka no agbayad din ka na iti utang na iti store na. Awan nga tama di bayad na. Agsangsangit nga rod ni Sita nga agpakpakasay. Nga oray itrabahuan nan, tanagastos na kano ti pagbayad na kumay di na ospital ti anak na. Matlagayam. Wala ka ti konsiderasyon na madain no nag-emergency di tao. Dahil nga raw, impakaasi na pa'y nga aglabalaangan ka nagitinamurngan dati siyang. Oh. Tauray ka agpalpalaba kanumat lang. Ngam kwarta kanumat ti masapul ni ti siyang. No talagang awan pailat kwarta di tao. Anya ngay nga ruti mabalin na. Idi kwan, dimteng mo't ni Nanang tagumatang iti asukar. Nasyan ka ni Sita. Kada jay, binayadan nan di utang ni Sita. Ay, mala, nagsayatin. Hulog ng langit ni Nanang yung kinisita no kasta. Uy, kinapuno na, pampanunuto kita yan nakasaw ni Tishang. Tatulungak ni Sita. Ang nakaunamot ni Nanang ita dimtang. No talaga nga dasem, apa nga inuray mo pala ni Nanang yaw adimtang. Ha? Mala, nasayat mo't no binayada na ni Nanang yaw utang ni Sita. Tapno agsardeng ni Tisha nga kasla di makautang mo iya tao. Uy nga raw, sobra ni Tisha nga singir. Nulabsan ti agsao, pilitin na padaraan tayo awan daranan. Madi tikas jay. Kaslawan mo't kasapulan na ni tipada na tao. Ngarot Sa bagay, narikatag komentaryo adagos dita. Tasantay lang amaw. Ang mga nuadamot rason ni Tishang, napayakas jilat ng tikinauyong na amang singir kensita. Wan mat kit dia. Nangruna kat kasla na insulto ni Tishang. Tas sinigawat na pa di korta. Iso anak ang ngag kaninanang. Kanya mati ko na ni Nanang yaw. Pinapainayadan nan Gagangay ka no iti store ti kasjay. No, agpapautang ti agis store. Wino. Amang ano nabayag mo't ngaminan nga utang ni Sita day jayain. Awan ka no pa'y mati makabulan. Ay, talaga nga rod ngawan asin ni Tishang. Kunak ano, hindi pala awan COVID. Ay, ni Nanang yu. Ti manang nga asi. As usual, awan manen ti pada kagawan nga umay ita dito barangay hall. Sakit pinanawan lang manen ni Tirman. Naimbang lakit din talim mo kayo mo ti sitwasyon ti lubong, may papaniti pandemya. Hanggang na, adaw ti pilmusay, akasla, dada pa lang biyag iti panagrik na ti daduma. Gapu iti saan na pan nakaipalubos, ti pan nakalamay ti minatay, idi lockdown. Adaw tinataya saan na nakita na iti patpatag da iti biyag ti bangkay da. Gapu tadagos anapuuran na gapu iti COVID. Ay. Kuma, agtulo yun, ti isasaya at ti panaway. Nangam na yun. Adaw, ti sana nasaya at arimswa. Gapu iti pandemya. Adaw tinaawanan iti trabaho. Adon to pa iti maawanan. Nakaaduan na mo ang negosyante iti mga upgrade iti sistema ti negosyo da. Pagangayan na, agkisay na iti manpower da may kabasiton ti kasapulan da nga empleyado. Yaridap ko malabit iti tugaw ko. Makariinga katagos dito. Nadaw maya nga barangay.
Ay na, imbag ta nakita kayo dito tiyandaan, manang supeng. Oh, apay ti siyang. Imbag man, tadiyo kinailalaan, di limagasot a piso siyaw. Ni, anya ali magasot a pisos ti bagbagam. Di ngay imbayad yu kanya, kijay utang ni Sita. Ah, dayjay. Apo, nalipatak pa ikit din. Anya jay tinunab. Naimbag ta jak kinailalaan. Wine, kas kailan nang iawat iti pagmamaan kanya kaun ijay limagasot a piso siyaw. Nabalor ti kwarta. Kasmatla iti kabalor ti panagkakabsat kan panagkagayam ti siya. Ay na, di yun lang amin am mo ni Sita kay. Ay ure asino pa'y ditan ni Sita. Tinapatag, nakatulungak. Natulungak ni Sita. No di nabigbigan day jay, ay anya nga rod. Sana napatag kanyak daytan. Ay sos, uray kitain niyo. Sansanan nan taon ti agpabayad ka na kayo iti utang na. Anya? Ay, saan mat nga taa? Ay sos, makita yun taw ti bagbaga. Mapanuknukan yun taw, manang sufeng. Naimbag na oras yun, nanang supeng. Si kamot gayam Sita. Papanam? Awan. Agpag napagnaak man laang barang ada masalaw ko apagsayatan. Ah, Uy, nagpintas mo tan na kita masitas yun, nanang supeng. When takanayon asibugak na gitoy. Binigat man nga asikaswag ida. Kan agpapaadu ka na gitoy amasitas. Tanangin namot ba si tibalor na gitoy kahit? Apay, agla ko kay to? Kitaan to. Mabalin akas tanton no makapaaduak. Wan nga agpaiswa niya. Maya, ti agla ko iti masitas. Wan, Sita. Uso itan. Taadu ti nagmulmula iti lockdown. Apag iso itan ti panaglako dagitay nakagait. Ay, wan. Kut uray saan amasitas ditan, kut maila ko pa yan. Nagtitinulad samot dagiti taon. Maya, ti agtitinulad basta awan ti agaapa. Tumulad ak samot Ay, isan adakas. Kumpormi kayat itan adiskarte ti pagbiag. Wen man. May mayat day tangam tay agpitpido takla iti basura mabalin nga ilako. Ay, katuon mo't. Agmula kakit din. Agpaado ka iti mulam. Apag isunto dagitay lata apinitpidot mo. Di mo nilaklakaw no di kat isunti pagimulaam. Ay, nanasuping. Dumawat man nga rod iti imulak kadagita mulayaw. Alakat, mabalin mo't. O sige, ikan ka iti imulam. Taripat to ba? Tapno makapaado ka. Sige, nanasuping. Inak tumamot iji-igit ti karayan ta. Agkita ak kadagiti ruot anapintas ti sabong da. Ta pagbalinag amasitas. Ay, katun Kat no ada makitam abain-bain, kala-kala mo ta imasitiram. Mailako day jay. Nay, bain-bain samot dagita nana. Ay, ewan. Bain-bain dagita. Inmulak pa'y dagita. Iso na lang, tawan mo't mabalin ko apagmulaan. Ay, kinunak nga rodan. Aduno kayat mo. Di ba tagis iskrap kaya? Adulat ta siguro mo't kadagiti na alam adadakkel na nagawangan ti gatas wano anya pa'y dita. Ang mabalin na kargaam iti daga. Di son ti pagmulaam. Mabalin dagi jay. Mabalin Mabalin to pa'y arapatan pa'y ti doa sa ti pantalon sa kargaan iti daga. Mabalinan na pagmulaan. Isabit mula iti alat, ti sular. Ay, padasig tuman. Ay, katuan. Kita man, dagiti daddo mga nagmulaak. Dagita. Ay, wen.
Sige, aglako ak iti imulak. Pumarot akon kadagita. Ay, ala. Sana bali, bayam. Siyak ti agkalakal, ititid ko ka nga imulam. Nay, ay na. Imbagtada ka, kagawad dumeng. Ape ka riti siya. Kanayon ka numuamapan ni Sita, ide balay da katugangam. Katila mayaw awid dan. Aya, pagdaldal sundan sa ijaro bayan da. Ay, kasta aya? Oo, now, itrab-trabahuan na, jay imbayan ni Nana Sufeng, ide utang na. Saan samay? Tulungan na ni katugangat nga agasikaso karag di masetas na. Kasta aya? Uy. Iso, wala gaya masan ko na makikita lumablabas nga pidot-pidot ka dagiti basura. Imbagta, naabutan kayo dito yung arubayan nyo, Chairman. Apay, Sita. Kuwa. Kanayon nga, minadyak madano ni Nana Soping no umayak dito yung balayo. Ada pa ka kumikuman ye puniraria. Naimbag pa, itadalat tamat matay. Adalat tamapastrak da akwarta. Ha? Napigsa ti kararagda akin manang rusa. Iso ama parparaburan dalatan, babaan kadagijay maimas masayag ijay puniraria. Ay, Sita. Sandamot nga tangi karkararag, ti kadalat na ti matay. Tapno da maimasayag ijay puniraria. Talaga mo't akanitudan amatay dagijay, si kakit dimot. Ay, unan niya. Madin sa niya imbagak. Talaga ama dia. Sa nagaputapon ni Raria tinigosyo ti may sa ataon. Kat ikarkararag na mutan ti kadalat ti matay. Anya kan Abay, anya aya ti kagaram. Kwa, Chairman. Dumawatak manin iti imulak kadagiti masetas ni Nana Soping. Tumukulak-latan kadagita kaya nga ta agparamutak. Kan pumarutak manin kadagita agkarkaradap amasetas na. Ne. Ay, mga nwagungayt. Sakto ti ungtanan. Giyak mabali na pakibyangan dagiti mula na. Sakto ti makamon. Saan to nga agungot, tasigod matan nga umayak agal-ala iti imulak. Anya? Ay, saan? Giyak ka ta pakibyangan dagiti masitas na. Ta mga no apanak. Chairman. Baliwam tulangin ti umay. Ta isunto ti pangibagaam. Isunto mo tintag tukol winwag parot kadag iti bagbagam adawaday. Ha? Nay, si kamo gayam day ta Sita. Mat. Di mo ibaga singaran na ta, awan utang ko ka. Anya? Oh. Apay mulmulagatam dagita na interdita ang negosyo. No kasta. Sikat ibagbagada ang nalaeng nga nagpwesto dito'y waiting shade. Nagpwesto? Anya mo't daytan asaw? Jakmat inako party waiting shade. Wan. Osto, di ko na nabakat ka, ti siyang. Saan mimot ngayon ako party waiting shade? Ngam naglaing kayon. Dagayo aya dito, tapag pwestuan nyo kit din na paglakwan kada gitaruro out. Apay ti siyang. Iparit mo? Ay, masapul ang maamuan ni Chairman daytoy. Ha? Di pulong. Ne. Umapal ka lang nga niya, ti siyang. Tasaanan nga umot utang ni bakat ka gestor mo, anya. Ore kaskasano, makaigam kami matan iti kwarta babaan dagiti ruruot ako na. Ay, madiday ta. Sana paglakwan ditoy. Agpay so day ta. Ngam,
Depende mo't itila ko Sa anak mo't makaperwisyo kadag iti agururay itilugan. Naglaing ka talaga, Sita. Un siguro. Gaputa sa anak kon anak kakaasi. Wanos to kabakat. No kayat mo ti siya. Umay kamot agla ko dito ya. Tapno makalako ka. Tade, manmanon sa ti gumatgatang ijay stormaw na. Di nakpilusupuan, istaw. Basta ibagak ka ni chairman daytoy. No para kanyak, awan mo ti mapirhuisyo kat kadagitila ko da sita kan istaw mas masitas ijayan ti waiting shade. Wen, ngamno apa ay nga da nagreklamo? Samay sa, saan pa'y kat di anakadkadlaw ala ko gayam dagitya masitas Tanok kitaan, kas da hindi sudala ijay tanabanog daan ng bitbit, wano na nga wait. Masemsem lang ni Tisyang, kas na ti amok. Di kahit na siguro kat agnanayaw na nakakaasi ni Sita. Kat nga ta umapal kung natay langan. Dataw bakit? Si kamanlat mangilukada ni Tiridaw. Adan sakit ng sarsaronukan ka naggapumat niya barangay hall. Ha? Umayan! Hindi, si kamat gayam Tisyang. Wayne, adda ni chairman. Adda, kasangsangpet na. Ala, umay ka, sumrik ka. Ay, agyamanak. Adda laang ireklamo. Hindi. Hey, si kamat Tisyang. Napatag sa tigagaran. Ay talagaan napatag, chairman. Ngam dispensaran data, dito yun balay yutim mayak. Diyak ngamin kaya timapan ije barangay hall itay. Tamangan no adamang pilusupukan niyak akagawad. Anya day taya. Abay nga chairman. Mabalin aya tikas dyan nga aramidin da Sita kan ti asawa na. Anya ti araramidin daya. Pagbalinan da buti na paglakwan jay waiting shade. Naglaingdan ngay. Aglakla ko da jay waiting si daya. Chairman, apay di yu ka di amaw? Masan sana makita kita nga agasawa nga istambay ijay. Awan mo ti makita ka lako da. Di yu ammo alako da dagijay, nagduduma amasetas ijay, chairman. Naglaingdan ngay, takasla isturda mo tanjay waiting shed ti barangay. Dagijay masitas. Awan mo ti makita ka maperhuesyo da ijay. Napintas kit di at inamay anda ka dagijay masitas. Takas lako ka mo ti barangay dagijay. Anya? Kasla paset mo ti beautification program dagijay masitas alako da Sita. Naggapo kanyak dagijay masitas Tisyang. Anya? Wan. Nasya nakan ko ana. Iso akin no nakide. At angay usumutan ti panaglako-lako iti mas masitas. Imbaga kapadasan na ti agmula. Taglako. Epekto ti pandemya itanday jay Tisyang. Adu tinapanunot dagiti tao a pagbiagan. Ket may sanday jay panagmulmula ken panaglako iti masitas. Gapotan asya ni Sufing kadakwada nga gasawa. Imbaga na atuladen ni Sita dagiti agmulmula iti mas masitas. Ket dayjay inikan na iti imula da nga isot ng rogyanda. Iso kayat mo tulad mo ten. Anya? Siyak? Agtutulad? Kandak mo garo dito imula ka pang rugya ka. Anya? What? Tutulad mo't nga ron. Tutulad. Yan. Nairindi pa klabit. Nagtagtagay na pa kaon. Domi, mabali namin.
Kastuyak latan lumasapa rumor ni Rosa. Nagkuyog damanan kani katugangak a babae. Sa di naman nga tan tinapananda. Rumbeng ko maamapan kami mat makimisa. No kastya kaaldawan ti Domingo. Ada tao. Sino ba't nga talayta? Day off iti barangay hall. Ang mga no dituyan balay ti umayan ti agkasapulan iti serbisyo ti barangay official. Nga putan nakarikap di barangay hall. Inak malakitahanan no sino dayta. Tadi matagtagari. Apo, asya nyo ti bulag. Bulag? Agiamanak, apo. Ang lukat kayo matlaang. Si kamot gayam umpong. Ay, uwan, kagawad. Apa di ka mapanid di simbaan? Ato ti tao ijay ita. Ay, saanan kagawad? Pindaglatan na kiti pabalay dito'y nagbugsotan. Anya? Ad-ado mulat maala katulong kada kiti pumaranggayan, Anyan na ito, Piman. Mamit lang, Atoy. Agyamanak, apo kagawad. Sangagasot a pisos. Ay, sangagasot ka di kagawad? Oo. Ay, thank you, Mapanak pa, apo kagawad. Kaslasan mo tabulag. Limpyo mo ti panagnana. Nagpartakpay. Kabisado na tayo ti pagbadekan na nagturong dito. Ang lalakit nga rod malagip ka. Nanayunan mo't gayam ti bilang dagiti PWD dito barangay tayon. Munsa? Maduda. Isu malakas la nanayunan dagiti agab-abang iti balay ni Mang Orlino. Awain, ijay sa ti pagnana edanda amin. Malaksid lang ni Kaloy, tadamutan bukod na abalay. Ay uwain, kaya dagiti kakadwana, agab-abang da. No taga no kiti dagijay Amon tayo Wain, masapol. Rumbeng la amasinsos met dagiti adda diferensyada diti barangay tayaw. Una, tapno amu tayo no mano dagiti maasisteran no kasapulan. Nang runa no panahon ti pandemya. Nadlaw ko pa'y idi Domingo. San met lamay may sayag tugtugaw ija ayan ti ruangan ti simbaanain. Aya. Taludan. Adda pain babae Nikat imado nga rodan dagiti agpalpalama abulag. Nila ang umpong ti amok ang nakadestino ijayan ti ruangan ti simbaan no iti Domingo. Taluday dan. Umay kamot ngawin makimisa atap no makitam. Nimot laro sa ti makimismisa ngamin. Oo, umayak tao. Nay, Domingo man no bigatain. Amangan no nalipatan pa yain. Una ya? Nagdaras ti panaglabas ti aldaw. Anya nga ikat di mo pa'y amot aldawan. Saan la ti panagsurat mo iti script isa miram iti kinakagawad mo. Day off tayo iti inaldaw apan ang serbi tayo kadag iti kabarangayan tayo. Ngem agyo ti tayo mo iti balay ti apo Mayat day tanging bagayo Wan ngagpaisaw, kasta ti rumbay. Binagaak ni Duming iti kalman a makimisa met. Tadiget nilatan Rosa ti makimismisa iti dinumingaw. Katuin ang mga nuadadan di taunag, tanay. Medyo naladaw ta adimtang. Apag isulang mo ti oras, adupay mo ti saan asimrek. Alasumrek na kita, inton mangrugin ti misa. Nanayunan man ang tagtugtugaw iti abay ti ruangan. Sa pa'y binigda ang nakaantyohos iti nangisait.
Ako namlan adda da iti kainaran. Un nga rod. Apayanas kan nga agsuot da iti kasta. Tapno malingdan nga tamod, adag iti matada niyan. Iba inda pay lang ti itsura da. Sa may sa, di damot amo no anyat lang nga dagiti matada. Tasaan da nga ron mo't makakita, no agsarming da. Uray saan da makita Ta sigurado nga damod lakabalay da makakita, nga iso ti mangibagbaga iti itsura da niyan. Siguro, makaurnong damot iti agmalam ti kada Domingo aya. Ay iwan nga da Adu mo ti manang nga asi. Iso at di Domingo met, nga da mga asi kadakwada. Anyan, di Domingo akaasi ti may papaay kadakwada. Katwanan Basta no, adda manang nga asi, agbiaglat tamot dagiti nakakaasi. Bakit? Ikaw may kayo magkayam dito itatang. Ay, kung namin no, adda kayon ken Rosa di taunag. Ni Rosa at addan dita, tanasapa nga imay. Agpractice da kanupay kami inti choir. Ayun, makipagkatagayam iti kuro ni Rosa ita. Nay, addan dita ni umpo nga bulag. Talaga destino namat dito iti Domingo Kunak nga rod. Basta no adda manang nga asi, agbiaglat tamot dagiti nakakaasi. Una, ta adu dagiti manang nga asi at tao. Kasyanda dagiti nakakaasi adi makakita. Ken dagiti sana makapagna. Dagiti PWD amakon ko na. Mala, sumrek tayo mutin. Ay na, apo. Yawatan tayon iti kaasi dagiti nakatanggaya ti dakulap dadita. Ala. O sige. Dahito iti ikaasik kada kayo Pasensya kayon kadagiti adda ama ikakaasi mi kada kayo wain. Alaan nyo na kita Thank you, Apo. Thank you. Gyaman kami, Apo. Agyaman kami, Apo. Naimbag kayo unay iti padayo a tao. Awan na nyaman na. Dahitag na ganito umpong. Pagduaduan sa talaga. Ay, Diyos ko. Pakawanan na no agata pag itimani iti dahita tao. Nay, nakastril ka nakatugangak. Sumaronwak matay. Makikatugawak kadakwada. Ay, yung paglakid din. Tanayaw-awan ko titong lapo di simbahan ni tayo. Malagip ko ni umpang. May katlo na gundaway ang napaliiw ko akas lasa na bulag. Idi damo, amuna numano ti inlimos idi da katugangak kin ko na. Ala, lupod na bulag. Kasano kay nga muna. Mano dagi dyan na ikaasikin ko na. Nadlaw ko, asan pa ya kontento kadagi dyan ito da katugangak. Ay, lubang loko-loko na siya. Ay, anya nga rin nga. Niya po, Diyos lahat makamukan ko. Adeng, gumadangak man ita lokal na pagiwarnak kan na ita Ilocos Magazine. Mabit lang. Dahiti manong. Apay, kunak no nakasubscribe ka manong dumay. Kwa, awan naggibusan tayo subscription period ko. Diyak pa'y in-renew. Sumot lago matgatang kan, Un nga raw,
Irinyok tumot lang na dyan. Nutad do mga minkot sa anak ama kaumay dito ilay. Isa malimtawak to, anti gumatang. May mayat mat lang no adda delivery. Uwan mata. Sa bagay, kayat ko No di ka pa agrin-rin niyaw. Iso pa'y ang malakok mo, tigatangam. Ngayon na ya. Sige, ading milan niya. Panawan ka pa Sige, manaw. Agawid ako. Agdiretso ako niya para daan ti tricycle na ng ibatyak idi motorsiklaw. Naimbaglaki din Tasaan mo't ngagpalpal niya di motorsiklaw. Nimot humpong abulag na ita. At dagayam dito ilay. Mayat Di tagayam ti pwesto na ngagpalpalimos. Apo. Agora ka. Ikakiti 20 pesos. Pangpaliiwak. Saan ko ayawat adagaws? Apo, mga asi kayo. Na iti may tulong ko kin ka, kamsat abulag. Agyaman na ka po. Dakla na yun ti, pamidpid ko na ito yun po. Kastaya? Wala po. Tiyak indis so itinakatanggaya dakulap na, ngam inawat na adagaws. Taga-ano ka kalikab sa? Awan mas no papag naidak, apo. Kastaya? Kasi kamay. Di na nga tamay lasin ti busis ka. Agpaiso na ita, apo. Pirmi ang nakakaasiak. Isuan wadapay may nayon nyo ijaintid yo. Daktak ka naman na atulong para kanya, kapo. Aya, tinakas na. Nakakaasiak mo't ngagbibiyag kabsat. No pa'y kasta, kaya't kumati makatulong. Isungainik kan kay ti adda ang mabalin ka. Agyaman apo. Palimos. Kasyanda ka di, apo. Apo ababak nang. Nene, kaslawan ang nyaman at kadak pala dito sango na. Adda kahit asaw na ito. Di nak nga tanay busisan. Kasyan nyo kumatoy bulan. Wano. Mga asi kayo, apo. Agindi di ang mula. Uray pa yan na. Tirman, ada makit kita ka problema diti barangay nga aging ga idiilay. Anya mo data problema kagawad. Nagiti ada diferensyada. Nagiti disabled ti kahit ko asawan. Wayne. Anya mo ti problema iti data. Mayat mo ti biyag dagiti kabarangayan tayo nga da diferensyada. Ultimo dagiti sana makakita winubulag. Ket adda-anda iti buko da pagtaangan. Ngam adda pala tarag iti makipagigyan kadagiti siguro nga agab-abang. Wen, ngam awan mo't makita ka problema kadakwada. Wen, ngam di madlaw nga umad-aduda. Sila unay bulag. Umad-adu dagiti makitkita tayo ita nakasuot iti nangisit nga iglas. San mo't abulag amin dagiti agos usar iti kastakit? Pagarupem nga taabulag dagiti agar aramat ay tinabangbangan Diyos. Pangtipod da tinakaro adarang tiinit dagijay anyakan aya. Mukmut na ita Sana karaman dagjay. Sa balimot dagiti bulag ken bulsek ni bagbagak. Aya. Anya nga minti kayat mo asawan. Umad-ado dagiti makitkitak a makilimlimos amang hibagbaga nga isuda ket bulag. Ha. Saan mo't kumananaskan nga ibagada abulag da, tapno kasyan no tulungan tayo da. Ta makikita tayo lakit nga rod abulag da. Katwan mo't, apay, anyat problema iti day taaya. Ado nga rod, dagiti mangibaga nga isuda kit bulag. Ket kasla pagdwa-dwaan ida. Anya? Kasi tinakapwesto, ijayan tiri daw ti simbaan iti dinumingaw. Agdwa-dwa akit iti jay. Jay agnagan iti umpaw. Kaano lang mo't adimteng dito nagbugsutan. Apay day jay? Basta agdwa-dwa akit iti jay. Saan laanam namin, sana napaliiw ka? Nakasaritak mo iti naminsan. Ta nakita kijiwiting sin nga gururay iti pagluganan na. Tagaano kanungay? Kabarbaro kano ang magipagnaad iti nagbugsutan. Nagdako sa balay da Orlino abulsag.
Wan nga raw. Nasayat sa pasyaran tayo lagi jag nanag di jay. Ay wan. Pasyarin tayo dagiti adda diferensyada a kabarangayan tayo. Amun tayo man no anya ti problema da. Kitaan tayo no anya ti maitulong ti barangay kadakwada takaasi damet piman. Anya jim bili ni Duming kanyak iti panangipan ko iti dayto at tulong ti barangay kadagiti adda diferensya na bumalay dita. Sa anak kanungag padlaw adagos. Kuray ka. Pudno ti kinuna ni Duming. Nakalukat lata ti rida uray taadaanen abong kalo abbalay. Apag nanagdan dagiti pasig adi makakita. Nagkaykaysaan da ngamin nga agkakabalay dalangan dita. Kat bali agabang da iti akin balay apada damot laang abulag. Ay, dituyak pa'y laang. Agpapada tayo mo't itigas-gastosin ito ya. Ne, agre-rekyardan sakit de. Kabsat umpong. Takanayan mo't lakit din ama ibustili naon ti pagbakasan may. Ne. Iso ang pagarupak nga ada makikakaod iti bagas mi asaan mi akabanga. Ay! Na. Di nakapapasuloy. Kasano kung mga amok tayo ti pagbagasan nyo? Kat bulagak man. Alawan! Maitim kak day ta makirikrikyar alalaki ah. Saanan? Tay mapan na jay kapilya. Bagasi ka tagtatakaw kat. Amangan kat no adamot saan abulag ngam umay ditoy. Kat iso ti agkakaod iti pagbagasan mi. Umasidag ako. Nga maginayad aklaan. Sanak pa'y lang agpadlaaw. Agpaliiwak ka no anay bag ko ng Duming. Luho kumot na dyan Duming. Pagsisiman nakit din dito eh. Dito ya kayan tiri daw da. Nini, awanan ti agrikrikyar. Day talangan babae ti adda dita salas da. Ayan nga tatay karikrikyar na itayain. Nay, adda kayo, Mike. Na, Addan sa bisita, orang. Masaya ko ti sa bali apay od. nay, nagalasan. Sanak mo't ana ang dudtap no may palais aging galita ayan na tipayod ka. Na, kumitkitan samot nga minito ayang ko day ta alalakay. Na makikita naksamay. Umasidag ang manlangan. Lukon na Duming. Sinarununak gayam dito. Ang mapay nga aglingad-lingad pa'y laan. Mapay nga da iti likod. Ni, sinyasan dak. Agpadlawak man laangan di tabulak. Ayaw mo umpong. Adda aya sa bali a tao. Ako namkat awan matmadlaw ko. Ay, diya ka mugang ka. Siyak da ito'y urang. Ay, nanasuping. Agyaman kami. Adda ka di manin ayuda mi. Ay, kwa. Sigurado man ti ayuda mi, nana. Ay, thank you Kunak mo tumat kan kaorang. Bakit kita naksa talaga day tanga umpong? Juan, adda ayuda yaw. Pagbibingayan ng langan dahito isang kabaset. Ay, uwan! Awad na nagyo ka na kami, nana. Nay, sinikawat ng tibidbit ka. Natiliwan ka nung pong. Kagawad Duming. Anya nga. Mamasyak na ito. Ikat ang manay tasang glasses mo. Siya kung di bang ikat. Nay, Duming. Itin mo kanyak nita. Agmulagat ka man. Sana kasta na kair-erot ti panagkidam mo. Sana ka makakita. Bulagat nga. Agmulagat ka. No di ka agmulagat, sulukan ka. Duming. Sige. Sana. Sulukan ka. Di naksulukan. Sana. Anya ti saanan? Sana kun nga ginbubulag kagawad. Na. Kasyandak umabot Kasyandak.
Ay, natagtagainap kumutan ni umpo nga bulag. Pudnon sakit day, nga gimbubulag laan.